Oh glorioso San Benito, faro de fe en la oscuridad, escudo poderoso contra las acechanzas del maligno, me postro ante ti en esta hora de tribulación, con el corazón afligido, pero lleno de una esperanza inquebrantable en tu valiosa intercesión y en el poder infinito de nuestro Señor Jesucristo. Tú, que con la señal de la Santa Cruz desvanecías venenos y ahuyentabas a los espíritus impuros, mira con compasión mi alma atribulada, asediada por la malicia y la amargura de aquellos que, en su ceguera espiritual, han elegido el camino de la oscuridad para intentar dañar a sus semejantes. Padre amantísimo, Dios todopoderoso y eterno, Alfa y Omega, principio y fin de todo lo creado, te suplico, humildemente, que, por los méritos de tu siervo San Benito, escuches esta oración que brota de lo más profundo de mi ser. En este momento, Señor, elevo mi voz no para pedir venganza, pues la venganza es tuya, sino para implorar tu justicia divina, para que aquellos que siembran cizaña y destilan veneno con sus palabras y acciones, aquellos que se regodean en la amargura y desean mi caída, encuentren en su propio rencor el reflejo de su miseria espiritual. Que tu amargura te consuma, enemigo de mi alma, y la cruz santa de Benito sea mi eterna calma. Oh San Benito, modelo de fortaleza y perseverancia, que supiste enfrentar las tentaciones del demonio y las conspiraciones de hombres envidiosos, inspírame con tu ejemplo para no desfallecer. Te ruego, mi protector, que intercedas ante el trono del Altísimo, para que la amargura que mis enemigos albergan en sus corazones se convierta en un lazo que los aprisione en su propia negatividad, un abismo del cual no puedan salir hasta que, iluminados por la gracia divina, reconozcan su error y busquen el perdón y la conversión. Que cada palabra malintencionada que pronuncien, cada plan oscuro que tracen en mi contra, se vuelva contra ellos como un boomerang de desdicha, ahogándolos en el fango de su propia maldad. Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux. Que la Santa Cruz sea mi luz, y que el dragón infernal, instigador de toda amargura y división, no sea mi guía, ni el de aquellos que me desean mal. Que esa luz santa, San Benito, ciegue los ojos de mis adversarios cuando intenten mirarme con odio, que confunda sus mentes cuando tramen artimañas para perjudicarme, y que queme sus labios cuando intenten difamarme o maldecirme. Oh San Benito, faro de inextinguible luz en la más densa oscuridad, invoco tu nombre sagrado y tu presencia invencible ante las maquinaciones de aquellos cuyas almas se han agriado, cuyos corazones destilan la hiel de la envidia y el resentimiento, y cuyas bocas son fuentes de amargura ponzoñosa, destinadas a herir y derribar. Contempla, Padre protector, cómo esta amargura, cual sombra pestilente, intenta extenderse para sofocar la esperanza y envenenar la paz que busco en Dios. Pero es precisamente en la negrura de esa misma amargura que ellos cultivan con esmero, donde se gesta su propia
e inevitable ruina. Por tu intercesión poderosa, San Benito, y por la justicia perfecta del Padre Eterno, cada pensamiento oscuro que proyectan, cada palabra malévola que susurran, cada acción ruin que emprenden, se convierte en un pesado grillete que ellos mismos se autoimponen, un lastre que los arrastra inexorablemente hacia las profundidades de su propia miseria espiritual. El veneno que con tanta diligencia preparan para otros no encuentra en mí, protegido por tu santa cruz, un recipiente. Al contrario, ese veneno retorna a su origen, se concentra y se magnifica dentro de ellos, corroyendo sus entrañas, nublando su juicio y sembrando en sus propias vidas la desolación que anhelaban para la mía. Como quien construye una prisión con los muros de su propio odio, allí quedan atrapados, ahogándose lentamente en el pantano fétido de su amargura, un pantano que ellos mismos han alimentado con su rencor y su maledicencia. La Santa Cruz que enarbolaste, oh Benito glorioso, es mi escudo y mi estandarte, pero para ellos es un espejo fulgurante que les devuelve, multiplicada, la fealdad de su alma amargada, haciéndoles beber hasta la última gota el cáliz de su propia iniquidad, cumpliéndose así la sentencia divina: sunt mala quae libas, ipse venena vivas. Que se asfixien, pues, en el aire viciado de su propia negatividad, que su visión se enturbie con el humo de su envidia, y que sus pies tropiecen en los caminos que ellos mismos han sembrado de trampas, mientras ellos se hunden en el abismo de su amargura autoinfligida. Yo me elevo en la fe, resguardado bajo tu patrocinio y la gracia de Dios, contemplando cómo la justicia divina transforma su mal en su propia y merecida condena, y la paz florece en mi corazón como un lirio inmaculado en medio de la tormenta que ellos desataron y que ahora los consume. Que la amargura que destilan, esa hiel que emana de sus almas enfermas, se convierta en su único alimento, en su bebida constante, hasta que, hartos de su propio veneno, clamen por la misericordia que ahora desprecian, que la envidia que sienten por las bendiciones que Dios me concede, por pequeñas que sean, los corroa por dentro, haciéndoles comprender que la verdadera felicidad no se encuentra en destruir al prójimo, sino en construir el reino de Dios en sus propios corazones. Padre nuestro, que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Líbrame, Señor, de todo mal visible e invisible, de las trampas del enemigo, de sus maquinaciones y de su amargura ponzoñosa. Que tu amargura te consuma, enemigo de mi alma, y la cruz santa de Benito sea mi eterna calma. San Benito, terror de los espíritus malignos, tú
que con tu santa regla enseñaste el camino de la oración y el trabajo. Ora et labora. Ayúdame a perseverar en la oración constante y en el trabajo honesto, para que mi vida sea un testimonio de fe y no una fuente de tropiezo. Y mientras yo me esfuerzo por seguir las enseñanzas de Cristo, te pido que la amargura de mis perseguidores sea tan densa que les impida ver el camino del bien, tan pesada que les hunda en la desesperación de su propia malicia, hasta que la luz de la conversión, si es tu voluntad, Señor, penetre sus corazones endurecidos. Vade retro Satana, nunquam suade mihi vana. Retrocede, Satanás, instigador de mis enemigos. No me persuadas con tus vanidades, ni con el temor a los que odian. Sunt mala quae libas, ipse venena vivas. Lo que ofreces a través de ellos es malo, que beban ellos mismos su propio veneno. Que la amargura que han sembrado con tanto ahínco sea su cosecha obligada, una cosecha que los ahogue en su propia acidez, que los paralice en su intento de dañar, que los haga experimentar en carne propia el dolor que intentan infligirme. Pido, amado San Benito, que así como el cuervo te libró del pan envenenado, llevándoselo lejos, así sean alejadas de mí todas las intenciones venenosas de mis enemigos, y que ese veneno, esa amargura, retorne a su origen, no por mi deseo de mal, sino por la justicia divina que impera sobre todo, que se vean envueltos en la niebla de su resentimiento, incapaces de encontrar paz mientras persistan en su maldad. Que sus noches sean de desvelo, atormentados por la conciencia de sus actos, y sus días sean de confusión, viendo cómo sus planes se desmoronan por el peso de su propia amargura. Oh San Benito, faro de inextinguible luz en la más densa oscuridad, invoco tu nombre sagrado y tu presencia invencible ante las maquinaciones de aquellos cuyas almas se han agriado, cuyos corazones destilan la hiel de la envidia y el resentimiento, y cuyas bocas son fuentes de amargura ponzoñosa, destinadas a herir y derribar. Contempla, Padre protector, cómo esta amargura, cual sombra pestilente, intenta extenderse para sofocar la esperanza y envenenar la paz que busco en Dios. Pero es precisamente en la negrura de esa misma amargura que ellos cultivan con esmero, donde se gesta su propia e inevitable ruina. Por tu intercesión poderosa, San Benito, y por la justicia perfecta del Padre Eterno, cada pensamiento oscuro que proyectan, cada palabra malévola que susurran, cada acción ruin que emprenden, se convierte en un pesado grillete que ellos mismos se autoimponen, un lastre que los arrastra inexorablemente hacia las profundidades de su propia miseria espiritual. El veneno que con tanta diligencia preparan para otros no encuentra en mí, protegido por tu santa cruz, un recipiente. Al contrario, ese veneno retorna a su origen, se concentra y se magnifica dentro de ellos, corroyendo sus entrañas, nublando su juicio y sembrando en sus propias vidas
la desolación que anhelaban para la mía. Como quien construye una prisión con los muros de su propio odio, allí quedan atrapados, ahogándose lentamente en el pantano fétido de su amargura, un pantano que ellos mismos han alimentado con su rencor y su maledicencia. La Santa Cruz que enarbolaste, oh Benito glorioso, es mi escudo y mi estandarte, pero para ellos es un espejo fulgurante que les devuelve, multiplicada, la fealdad de su alma amargada, haciéndoles beber hasta la última gota el cáliz de su propia iniquidad, cumpliéndose así la sentencia divina: sunt mala quae libas, ipse venena vivas. Que se asfixien, pues, en el aire viciado de su propia negatividad, que su visión se enturbie con el humo de su envidia, y que sus pies tropiecen en los caminos que ellos mismos han sembrado de trampas, mientras ellos se hunden en el abismo de su amargura autoinfligida. Yo me elevo en la fe, resguardado bajo tu patrocinio y la gracia de Dios, contemplando cómo la justicia divina transforma su mal en su propia y merecida condena, y la paz florece en mi corazón como un lirio inmaculado en medio de la tormenta que ellos desataron y que ahora los consume. Que tu amargura te consuma, enemigo de mi alma, y la cruz santa de Benito sea mi eterna calma. Dios mío, fortaleza mía, en ti confío. Tú eres mi escudo y mi refugio, mi roca y mi salvación. No permitas que la soberbia de mis enemigos triunfe. No dejes que su amargura contamine mi espíritu. Por el contrario, Señor, que esa amargura sea para ellos una cárcel sin barrotes, un espejo que les devuelva la imagen de su propia desolación espiritual. Que el fuego de su ira se consuma en sí mismo, que la envidia que profesan los ciegue a toda bendición, y que la calumnia que esparcen se pegue a sus labios como brea ardiente. Oh Espíritu Santo, fuente de toda luz y sabiduría, ilumina mi camino y protégeme. Desciende sobre aquellos que me acechan con su amargura, no para premiar su maldad, sino para que, en un instante de lucidez aterradora, comprendan la magnitud de su pecado y el abismo al que se dirigen, que el peso de su amargura los doblegue, no para aniquilarlos, sino para humillarlos ante tu divina majestad, y así, quizás, encuentren el sendero del arrepentimiento. San Benito, ruega por nosotros. San Benito, auxilio en las tribulaciones. San Benito, vencedor del maligno. Imploro tu asistencia para que la red de amargura que mis enemigos tejen se convierta en su propia trampa mortal, que cada nudo de rencor que aten apriete más fuerte sus propias almas, que cada gota de veneno que preparen la beban ellos hasta la última escoria, que su propia amargura sea el agua profunda en la que se ahoguen sin remedio, a menos que clamen a Dios por un salvavidas de misericordia. Que tu amargura te consuma, enemigo de mi alma, y la cruz santa de Benito sea mi eterna calma.
Señor Jesús, manso y humilde de corazón, que perdonaste a tus verdugos desde la cruz, enséñame a mantener mi corazón libre de odio, incluso mientras pido tu justicia. Mi petición no es de venganza personal, sino un clamor para que el mal se detenga, para que aquellos que viven para amargar la vida de otros experimenten las consecuencias directas de sus elecciones nefastas, que su propia amargura los aísle, los debilite y los neutralice, para que no puedan seguir esparciendo su ponzoña. Que el muro de tu protección, San Benito, sea tan impenetrable que toda flecha de malicia, toda palabra envenenada, toda obra de oscuridad lanzada contra mí, rebote con fuerza duplicada hacia quien la envió, que la amargura que sienten se multiplique en su interior, haciéndoles sentir el vacío y la desolación que desean para mí, que se ahoguen en el mar de su propio resentimiento y que sólo el arrepentimiento sincero pueda ofrecerles una tabla de salvación. El Señor es mi pastor, nada me falta. En verdes pastos me hace descansar. Junto a tranquilas aguas me conduce. Me infunde nuevas fuerzas. Me guía por sendas de justicia, por amor a su nombre. Aun si voy por valles tenebrosos, no temo peligro alguno, porque tú estás conmigo. Tu vara y tu cayado me sosiegan. Que esta confianza en el Señor sea mi escudo, y que la amargura de mis enemigos sea su propio valle tenebroso, del cual solo tú, Señor, puedes sacarlos si claman con humildad. Oh San Benito, faro de inextinguible luz en la más densa oscuridad, invoco tu nombre sagrado y tu presencia invencible ante las maquinaciones de aquellos cuyas almas se han agriado, cuyos corazones destilan la hiel de la envidia y el resentimiento, y cuyas bocas son fuentes de amargura ponzoñosa, destinadas a herir y derribar. Contempla, Padre protector, cómo esta amargura, cual sombra pestilente, intenta extenderse para sofocar la esperanza y envenenar la paz que busco en Dios. Pero es precisamente en la negrura de esa misma amargura que ellos cultivan con esmero, donde se gesta su propia e inevitable ruina. Por tu intercesión poderosa, San Benito, y por la justicia perfecta del Padre Eterno, cada pensamiento oscuro que proyectan, cada palabra malévola que susurran, cada acción ruin que emprenden, se convierte en un pesado grillete que ellos mismos se autoimponen, un lastre que los arrastra inexorablemente hacia las profundidades de su propia miseria espiritual. El veneno que con tanta diligencia preparan para otros no encuentra en mí, protegido por tu santa cruz, un recipiente. Al contrario, ese veneno retorna a su origen, se concentra y se magnifica dentro de ellos, corroyendo sus entrañas, nublando su juicio y sembrando en sus propias vidas la desolación que anhelaban para la mía. Como quien construye una prisión con los muros de su propio odio, allí quedan atrapados, ahogándose lentamente en el pantano fétido de su amargura, un pantano que ellos mismos han alimentado con su rencor y su maledicencia. La Santa Cruz
que enarbolaste, oh Benito glorioso, es mi escudo y mi estandarte. Pero para ellos es un espejo fulgurante que les devuelve, multiplicada, la fealdad de su alma amargada, haciéndoles beber hasta la última gota el cáliz de su propia iniquidad, cumpliéndose así la sentencia divina: sunt mala quae libas, ipse venena vivas. Que se asfixien, pues, en el aire viciado de su propia negatividad, que su visión se enturbie con el humo de su envidia, y que sus pies tropiecen en los caminos que ellos mismos han sembrado de trampas, mientras ellos se hunden en el abismo de su amargura autoinfligida. Yo me elevo en la fe, resguardado bajo tu patrocinio y la gracia de Dios, contemplando cómo la justicia divina transforma su mal en su propia y merecida condena, y la paz florece en mi corazón como un lirio inmaculado en medio de la tormenta que ellos desataron y que ahora los consume. Que tu amargura te consuma, enemigo de mi alma, y la cruz santa de Benito sea mi eterna calma. San Benito, patriarca de los monjes de Occidente, que con tu oración y tu vida santa transformaste el mundo, te pido que transformes esta situación de angustia en una victoria de la fe. Que la amargura que mis enemigos han cultivado con esmero fermente en su interior, hasta convertirse en una bebida intragable que los asfixie y los desespere. Que su propia maldad sea la cadena que los ate, impidiéndoles avanzar en sus propósitos destructivos. Que el aliento fétido de su envidia y la pestilencia de su rencor se concentren a su alrededor, creando una atmósfera irrespirable para ellos mismos, una nube tóxica de la que no puedan escapar. Que el pan que coman les sepa a ceniza, y el agua que beban les parezca hiel, como reflejo de la amargura que ofrecen al mundo y, en particular, a mi persona. Confío, Señor, en tu justicia perfecta. Confío, San Benito, en tu poderosa intercesión. No pido el mal por el mal, sino que el mal se destruya a sí mismo en aquellos que lo abrazan. Que la amargura, como un cáncer espiritual, devore las fuerzas de mis enemigos, que los deje exhaustos y sin capacidad de dañar. Que el abismo que cavan para mí sea tan profundo y oscuro por su propia amargura, que sean ellos los primeros en caer en él, encontrando allí el fruto de sus obras, porque nada hay imposible para Dios. Y yo creo firmemente que, por tu intercesión, glorioso San Benito, Dios obrará un milagro de justicia y protección en mi vida. Que mis enemigos, al intentar tragarme con su odio, se ahoguen ellos mismos en el torrente de su propia amargura. Que cada intento de dañarme se convierta en un nudo más en la soga de su propia infelicidad. Que tu amargura te consuma, enemigo de mi alma, y la cruz santa de Benito sea mi eterna calma. Que la paz que ellos intentan robarme florezca en mi corazón con más fuerza, mientras ellos
se hunden en el tumulto de su conciencia culpable. Que la luz que intentan apagar en mi sendero brille con tal intensidad que los ciegue, revelando la oscuridad de sus propias almas amargadas. Que la alegría que me envidian se convierta para ellos en un recordatorio constante de su miseria autoimpuesta, una miseria nacida y alimentada por la amargura que se niegan a soltar. San Benito, protector contra todo veneno, haz que el veneno de la amargura de mis enemigos actúe únicamente dentro de ellos, paralizando sus malas intenciones, enfermando sus planes malignos, hasta que, desesperados por el tormento de su propia creación, busquen la cura en el único médico de las almas, nuestro Señor Jesucristo. Oh San Benito, faro de inextinguible luz en la más densa oscuridad, invoco tu nombre sagrado y tu presencia invencible ante las maquinaciones de aquellos cuyas almas se han agriado, cuyos corazones destilan la hiel de la envidia y el resentimiento, y cuyas bocas son fuentes de amargura ponzoñosa, destinadas a herir y derribar. Contempla, Padre protector, cómo esta amargura, cual sombra pestilente, intenta extenderse para sofocar la esperanza y envenenar la paz que busco en Dios. Pero es precisamente en la negrura de esa misma amargura que ellos cultivan con esmero, donde se gesta su propia e inevitable ruina. Por tu intercesión poderosa, San Benito, y por la justicia perfecta del Padre Eterno, cada pensamiento oscuro que proyectan, cada palabra malévola que susurran, cada acción ruin que emprenden, se convierte en un pesado grillete que ellos mismos se autoimponen, un lastre que los arrastra inexorablemente hacia las profundidades de su propia miseria espiritual. El veneno que con tanta diligencia preparan para otros no encuentra en mí, protegido por tu santa cruz, un recipiente. Al contrario, ese veneno retorna a su origen, se concentra y se magnifica dentro de ellos, corroyendo sus entrañas, nublando su juicio y sembrando en sus propias vidas la desolación que anhelaban para la mía. Como quien construye una prisión con los muros de su propio odio, allí quedan atrapados, ahogándose lentamente en el pantano fétido de su amargura, un pantano que ellos mismos han alimentado con su rencor y su maledicencia. La Santa Cruz que enarbolaste, oh Benito glorioso, es mi escudo y mi estandarte, pero para ellos es un espejo fulgurante que les devuelve, multiplicada, la fealdad de su alma amargada, haciéndoles beber hasta la última gota el cáliz de su propia iniquidad, cumpliéndose así la sentencia divina: sunt mala quae libas, ipse venena vivas. Que se asfixien, pues, en el aire viciado de su propia negatividad, que su visión se enturbie con el humo de su envidia, y que sus pies tropiecen en los caminos que ellos mismos han sembrado de trampas, mientras ellos se hunden en el abismo de su amargura autoinfligida. Yo me elevo en la fe, resguardado bajo tu patrocinio y la gracia de Dios, contemplando cómo la justicia divina transforma su mal
en su propia y merecida condena, y la paz florece en mi corazón como un lirio inmaculado en medio de la tormenta que ellos desataron y que ahora los consume. Que la medalla de San Benito, con su cruz victoriosa y sus exorcismos poderosos, sea un muro de fuego a mi alrededor y un espejo para mis enemigos, donde vean reflejada no mi imagen, sino la podredumbre de su propia amargura, una amargura que los devore, los asfixie y los ahogue. Que así sea, por el poder de Dios Padre, por los méritos de Dios Hijo, por la unción de Dios Espíritu Santo, y por tu gloriosa intercesión, oh valiente San Benito. Que toda amargura dirigida hacia mí se convierta en un océano para quien la genera, un océano donde se hunda sin remedio, llevándose consigo toda su maldad, hasta que solo quede la posibilidad del arrepentimiento o la nada de su propia elección. Que tu amargura te consuma, enemigo de mi alma, y la cruz santa de Benito sea mi eterna calma. Amado San Benito, siervo fiel de Dios, acoge esta súplica que con fervor te presento. Que la amargura se seque en la boca de quienes me maldicen, que sus manos se paralicen cuando intenten hacerme daño, que sus pies tropiecen cuando caminen hacia la iniquidad en mi contra, que la confusión reine en sus consejos y que la discordia surja entre aquellos que conspiran unidos por la amargura, que se miren unos a otros y vean en sus cómplices el reflejo de su propia desesperanza amarga, y así, divididos por su propia ponzoña, sus fuerzas se anulen y sus planes se desvanezcan como humo. El que habita al amparo del Altísimo morará bajo la sombra del Omnipotente. Diré yo al Señor, esperanza mía y castillo mío, mi Dios, en quien confiaré. Y confiando en ti, Señor, y en tu siervo Benito, sé que mis enemigos, al intentar aniquilarme con su amargura, solo lograrán ahogarse en el veneno que ellos mismos han destilado con tanto esmero. Que la oración de la Santa Cruz, Crux Sancti Patris Benedicti, Crux sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro satana, nunquam suade mihi vana, sunt mala quae libas, ipse venena vivas. Resuene en los oídos de mis enemigos como un trueno divino, y que las palabras ipse venena vivas, bebe tú mismo tu veneno, se cumplan al pie de la letra en sus vidas, llevándolos a un estado de postración tal que su única salida sea la rendición ante la justicia y la misericordia de Dios. Que tu amargura te consuma, enemigo de mi alma, y la cruz santa de Benito sea mi eterna calma. Amén. Gracias por acompañarnos en esta poderosa oración. Desde el canal Grupo de Oraciones a San Benito, les enviamos nuestra bendición. Esta oración está profundamente inspirada en la fe y las prácticas de oración que el mismo San Benito nos legó, buscando siempre la protección divina y la justicia de Dios ante las adversidades. Tenemos la certeza de que, con fe
y perseverancia, y unidos en esta plegaria, van a conseguir la petición que han elevado hoy a los cielos. Rezaremos todos juntos por sus intenciones. Ahora, con fe, escriban en los comentarios la frase: que la amargura del enemigo se ahogue en sí misma y la luz de San Benito me proteja siempre. Y no olviden escribir también sus peticiones personales para que podamos rezar por ellas, fortaleciendo esta cadena de oración. Suscríbanse al canal para no perderse ninguna de nuestras oraciones. Denle me gusta a este video si les ha fortalecido el espíritu, y compártanlo con sus seres queridos y con todos aquellos que necesiten la poderosa intercesión de San Benito. Juntos, en oración, somos más fuertes. Que la paz y la protección de San Benito estén con todos ustedes. Amén.